Sarani sira husi grupu oin-oin hala'o Via Sacra iha Cristo Rei, hodi hanoin hikas Jesus Kristu nia terus no mate. Iha Sesta dadeer, sarani husi grupu oioin partisipa iha prosisaun Paixaun Kristu iha Cristo Rei, hodi hanoin hikas Jesus Kristu nia terus no mate iha krús tanba ema nia sala. Fase ita-nia sala hotu ne'ebé ita halo iha mundu ida-ne'e, no ita mós bele fila fali ba dalan ne'ebé loos. Ha'u husu para Maromak bele fó kbiit, fó forsa mai ita atu bele hala'o knaar iha mundu ida-ne'e, la'o tuir Maromak nia hakarak, no liuliu hodi serve ba ita-nia rai doben Timor-Leste. Sarani Katólika ba ohin loron ne'e, ne'e tuir ita ema kristaun, ema fiar-na'in, ne'e hatudu mai ita katak loron ida ohin ne'e loron ida be ita haktuir Jesus nia loron mate, iha Sexta-feira Santa. Ne'ebé ohin ne'e ita ne'e, buat ida karik ita mai iha, atu selebra fali loron ne'ebé maka Jesus mate iha krús. Ne'e tuir ha'u-nia hanoin ba loron ita, tuir ema, ita ema kristaun Katólika nia fiar. Esperansa iha mai ha'u ne'e, ohin ne'e ita bolu karik dehan loron ne'ebé mak Jesus dehan tiha ona mai ita, hadomi Na'i Maromak hanesan ita-nia an rasik. Hadomi mós ema seluk hanesan ita-nia an rasik. Ne'e mak buat ida esperansa mai ita Timor, tenke banati tuir liafuan ne'ebé Na'i Jesus Kristu fó tiha ona mai ita. Jesus mate tuir tanba ami-nia, ita-nia, hanesan karik ita-nia sinner, ita-nia dosa, ita-nia sala, ne'ebé ita hanoin setiap estasi ne'e, estasaun ne'e, ya, terus duni, tuir atividade ida-ne'e ita mós bele refleksi an, bele hadi'a an. Para esperansa ba loron Páskua, ita bele soe buat ne'ebé ke aat, ita hadi'a ba buat ne'ebé ke di'ak. Tuir observasaun GMN, sarani sira hahú lori krús husi estasaun ida sa'e ba estasaun ikus, maibé sarani sira nafatin ho entuziazmu hodi tuir Paixaun Kristu nia terus no nia mate to'o remata. Adérito Ximenes, Emerenciana Martins, GMN.